Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini no bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se. Abo khe, tma Diabol ba Soitan ong ha na, bungba purthimbi taoh ya khon skang ching yo tongmo de, Adam Hoba ni slái skang tongmo de, are hing ye takhu keha bai khe no question khe mi. Soitan ni kautma no tui ye chung tini no bai khe Isor ni kautma chung sai nalaima chung khelai na. Soitan ni history le brekhe phi. Ni skang tero chung sima le, Soitan le an evil force hing ye dale sa ou. Nai di bung le evil force ma chouh ya. Himba bung le person se. Akhe bini pho personality, will, emotion, bodei khe ma bini pho tong ou, brouh rao ni dei khe. Khe mang tohphi ya chung sima Soitan le Kchusoyang Isor ni sutur se. Kchusoyang Isor ni sutur ongmo dei khe se, brouh rao ni pho sutur se. Brouh rao ni rangsu, akhe Kchusoyang Isor ni pho rangsu se Soitan le. Yar mi chung Soitan ni kautma no chung si tongnai bari chung nangmo se. Nai di Bible chung no phrung ou, Soitan le bsa goba go dei khe se, keha suh no soihchá ni hing ye, naiker ye naichom ye tong ou, bodei khe chung no Bible le chung no phrung ou. Yar mi chung Soitan ni kautma no chung si ye, Soitan ni yak ni, Soitan no solemo ni chung saohpheh ye tongma chung si nai chung bari nangmo se. Nai di, are brouh le bodei khe sa ou, Kchusoyang Isor le tma mi Soitan no snam mi khe, tma mi Soitan no taoh mi, bodei khe chini thing question souhphai ou. Nai di chung si ma, Kchusoyang Isor taohmo manoi suh le joto se kaham se. Joto se kaham se. Bible kau tang keha chung pore na. Dophaima Timothi bsung 4 ni tang 4. Tma hing khe, Isor bai taoh yagmo manoi suh le kaham se, akhe khakchangmo sasa ye chámai khe mungha no pho khui yag naima kroi. Le ro chung kma mai, ro chung mai ou, Isor bai taoh yagmo manoi suh le kaham se hing ye sa ou. Bo no chung English Bible bai pore ha sing khe, every creature hing ou. Rangma nangma, every creature hing ou. Manoi suh le, ro chung chini Kaubru bai pore ha sing khe, jemo manoi dei khe chung mai ou. Bo se English Bible, King James Version bai chung pore ha sing khe, every creature. Kchusoyang Isor taohmo every creature le joto se kaham se chung si ma. Yar mi Soitan pho taisi yaphang phuh le kaham se. Angel se bung le. Kchusoyang Isor taohmo bsing yo angel kaham thaoh, chla kaham thaoh, groi tongthaoh naiha se. Yar mi chung si ma, Soitan pho skang phuh le kaham se. Nai di chung Bible wo chung nuh ou, brouh rao slái angel rao no se skang taoh ou. Chung Bible kautang bro chung mai sing khe, Job bsung 38 ni tang 6 chi tang 7, aro pore khe chung mai ou. Bo purthimbi no taoh phuh wo angel rao se rcha ye baju ye, Kchusoyang Isor no brom ri ye tong ou sa ou. Bo purthimbi no taoh phuh wo. Aro Bible no chung pore ha sing khe chung mai ou, Kchusoyang Isor ni bsala rao hing mai ou. Bo bsala rao hingmo le angel rao no samo ni kautma se. Yar mi chung si ma, brouh rao slái skang, bo purthimbi slái skang se Kchusoyang Isor bai khe angel rao no taoh ou. Chung si ma, angel rao no pho Kchusoyang Isor taohmo se. Akhe bo angel ni bsing yo no Soitan pho tong sing ou. Taisi yaphang le bung pho kaham se Kchusoyang Isor taohmo mor panda wo. Akhe bini thing pho free will tong ou. Free will. Bini saoh murji tangmai mar, bung no pho yaphai rimo tong ou. Yar no panda se, abo bini free will no bung use khe se, Kchusoyang Isor ni sutur khe bahcha thanng ou. Tei pho ang sa ha bung le, groi tongthaoh naiha, singruma nangthaoh se. Yar mi se, Kchusoyang Isor ni singhason, bung no baju yagmo, bung brom mai tongmo rao no bung pho khabai ye, bung pho baju yag ni mchu ye thanng ou. Angel rao bsing yo groi nangthaoh ong khe ba, gian nangthaoh, rcha ni krungthaoh, dubajna tam ni krungthaoh se bung le. Yar mi se bung pho bini thing khabaimo, khatungmo bung pho mchu thanngmo panda se. Kchusoyang Isor ni sutur khe bahcha se bung no sorgo ni ching yo, Kchusoyang Isor bai khe bung no purthimbi hoihkhlai yag ou. Abo no thaohphi ya, tre gbangma angel rao no pho se, bini dol khe ye snam ye se, bung no purthimbi yo hoihkhlai yag ou. Bo se chung si ma, taoh pho nang mi ong ha sing khe, Soitan le sorgo thanngmai khou. Nangmo ma jora wo le, bung sorgo pho thanngmai ou. Bible kautang chung pore khe chung mai ou, Job bsung 1 ni tang 6 chi tang 7. Aro pore khe chung srai khe chung mai ou. Angel rao bai Kchusoyang Isor chounglaimo ni jora wo, brao assembly chounglai tongmo ni jora wo, Soitan pho thanng tong sing ou aro sorgo wo. Yar mi chung si ma, Soitan no le purthimbi no hoihkhlai yag ha. Bo se nangmo ni jora le bung sorgo groi nangma pho bung thanngmaimo chung Bible wo chung nuh ou. Khe mang thaohphi ya chung phai di taoh le chung salaigra na. Soitan ni kautma no tui le Bible krungha chouh se soi ou. Tei krungha boi yo pho soi ya. Bini history detail khe ye Bible krungha chouh se soi ou. Jiskel songkhol phehchaih ni tang chini manchi tang chichaih. Aro chung pore khe chung mai ou. Bo khe dual prophecy se. Turon ni raja bai akhe Soitan noi ni no pal khe samani kautma se. Bible kau tang chung pore na, tang chinima. Are mnusu ni bsala, Turon ni raja ni baoh ye smang poto kho ye ka di. Bung no sa di, Kchusoyang le bodei sa tong ou, kplung ongmo ni naithaima le nung no, singnungma kplung, akhe naithomo wo pho srehmo kroi. Nai di ro chung kba mai, Turon ni raja no pho samo, akhe Soitan no pho samo se. Ro chung nuh ou, Kchusoyang le bodei khe sa tong ou sa ou, kplung ongmo ni naithaima le nung no, groing nangthaoh le nung no, are sa ou. Turon ni raja pho groing nang no. Bung raja chá ye bung ha tui tong phuh ni somoi phuh le, bini bai khe ye joto khatohmo raja se. Abo dei khe Soitan pho, bung snammo, Kchusoyang Isor snammo angel rao ni sing yo groing nangthaoh se. Abo thaoh phi ya ro chung pore khe chung mai ha, singrungma kplung hing ou. Singrungma pho nang se. Akhe mang thaoh phi ya, naithomo pho chrehmo kroi, are sa ou. Chrehmo kroi. Bodei khe se Soitan pho, taisi yaphang le, groing nangthaoh. Mungha wo chrehmo kroi, gyan nangthaoh se. Bodei khe chung Bible wo chung nuh ou. Khe pore khlai na, tang chithamma chung pore na. Nung le Eden bagan wo, abo Isor ni bagan wo pho tongmo sei, ro chung kma mai. Nung le Eden bagan wo, abo Isor ni bagan wo pho tongmo sei. Nai di, ro chung dual prophecy bekhe sikhouh bai mi ya sing khe, Eden bagan wo, Eden bagan le sbo tong, bo Turon ni raja le kroi ne. Himba Soitan le Eden bagan wo, Adam bai Hoba no philmo panda se, nung le Eden bagan wo pho tong ou, are chung mai ou. Isor ni bagan kthar wo nung le tongmo sei. Yar mi bo le, Turon ni raja no maha chouh samai ya. Himba chung siyama le, Turon ni raja ni bsing yo tong ye, Turon raja no sole ye samung tang rinaiha Soitan no nai ye samo bthaima pho se. Turon raja no maha chouh samai ya. Turon no sbo tuithe tong mi sing khe, Soitan se no tuithe tong mi. Are mi se, kloi ni no Kchusoyang Isor khe samo ni kautma se. Akhe chung pore khlai khe mai ha. Akhe hloung mruh kaham kaham rao se nini saohkhom sajo rao. Ro chung hloung kaham kaham, bini sajo, bini pusaoh ro chung pore khlai khe pa chung mai ou. Hloung dam dam nangma, manik mko rao, akhe jate jat hloung dam dam nangma, ro chung pore khe chung mai ou. Abo joto se bini kutai yo thephahmo rao se. Bodei khe se bini kutai pho kaham thaoh se. Bini bosro, bini sajo pho kaham thaoh se, Soitan le. Akhe ro chung pore khlai khe mai ou. Akhe nini muh kai yagmo, abo rao le nung no tau yagmo sal rao wo se snampai tong yagmo se. Ro chung pore khe mai ou, akhe nini muh kai yagmo hing ou. Bo muh kai yagmo le kma hing sing khe, musical instrument se. Du bajna se abo le. Nai di chung siyama, jokhon ni bo Soitan no taoh phuh se, abo musical instrument rao pho, joto suh du bajna ni poto rao pho snamo. Soitan taoh phuh se. Yar mi abo du bajna rao tamni pho krung se bung le. Musical krung se bung le. Bodei khe se Soitan no Kchusoyang Isor khe tuisa ou. Isor ni samo ma tongnai se abo Soitan le. Kchusoyang Isor no bajonai brom tei panda wo music tamni pho krung, poto kho ye Kchusoyang Isor no bajonma pho krung thaoh se bung le. Bodei khe chung nuhkhouh Bible di yo. Yar mi chung siyama la nai di. Taoh chung are khe chung uaingsouh nai na. Taoh musical di yo gbangma singer rao di yo, Soitan samung tang ou. Rock star, Bollywood star, bodei Hollywood star, bodei khe gbangma rao di se Soitan brao no sole ye se, kauthai lyrics rao pho, Kchusoyang Isor no mohiya khemo kauthai rao se, Soitan no bajumo kauthai rao khe se brao rchah ye bajulai ou, Soitan ni phaing bai khe. Tma mi sing khe, Soitan le music krung se, tamni suh ni rchah ni krung thaoh se. Aro panda se taoh gbangma music di yo pho Soitan samung tang ou. Soitan samung tang tong ou. Bo joto rao pho chung siyama se. Khe mangthaoh phi ya tong tre si phehma, tang chibrima chung pore khe chung mai ou. Nini bagra khe ye kherub wo mruh ye se ang nung no aro wo toing ou. Nung le Isor ni hathái kthar wo se ma tong ou, hor choung tongnaima hloung rao ni bsing yo se nung hingphla ou. Ro chung kma mai se khe ro di ro. Nini bagra khe ye kherub wo mruh ye se ang nung no aro wo toing ou se. Nai di bo kherub hingmo le angel ni kautma se. Bo kherub angel le Kchusoyang Isor ni samo ma tongnaiha se. Kherub angel le bukrang pho tangbroi kau. Akhe Kchusoyang Isor ni samo ma tongnaiha se. Kchusoyang Isor ni singkason no nuhnai rao se. Bodei khe se ro chung mai ou. Nung le Isor ni hathái kthar wo se ma tong ou hing sa ou. Nai di, Isor ni hathái kthar wo se abo Soitan le ma tong ou. Isor ni samo se de tongnaiha se Soitan le. Kherub angel se bung pho. Nai di, angel rao pho gbangma, angel kau juda juda kau, kherub tong ou, akhe sarap tong ou, akhe tre tre angel gbangma tong ou. Abo kherub ni bsing yo abo Soitan pho keha se. Bodei khe Isor ni samo ma tongnaiha se. Ibo se bung Isor ni sutur khe bung bahcha thanng ou. Chung siatma kherub angel se Soitan le. Akhe tre chung pore khlai na na, tang 8 wo chung pore na. Nung no taoh yagmo nching nung le munghamya kroi khe tongsabi ou, nini thing deramo mai yag ya ha ni jora. Nai di ro chung kma mai. Poila bung no taohmo le, bini thing mungha hamyama kroi khe mai ou, are sa ou. Are mi chung siatma, poila le Soitan pho kaham se, angel kaham se. Bodei khe se bung, bo se bung phun jora bung brouh kaham ye tong se khe, nini thing yo deramo mai yag ya, mai yag ha ni jora. Bini thing yo deramo mai yag ha ni jora le bung kaham se. Abo no taibo chung salai ha. Kchusoyang Isor joto suh taohmo le kaham bo panda se taoh ou. Kaham bo panda se. Hamya no bung maha pho taoh ya. Bo se bung no free will rimo tong mi. Abo no bung use khe se bung Isor ni sutur khe bung bahcha thanng ou. Abo no chung sianai chung nang ou. Akhe chung pore na tang 16ma wo. Nini pai phal ongmo ni bangmo bai nung le phaing bai lamo bang thanng ha, akhe nung pap khe ha, are ong mi manoi snuhsnahma no khui dei khe ang nung no Isor ni hathái ni khuikhlai hoih nai ha, akhe abo hor choungnaima hloungthai rao ni bsing ni abo mruhnai bagra kherub se nung no ruhkhlai khui nai ha. Ro chung kma mai ya la. Bung pap khe thanngmo ching khe Kchusoyang Isor bung no kma khe la. Ang nung no Isor ni hathái ni khuikhlai hoih nai ha. Isor ni hathái ni sorgo ni ching ang nung no khuikhlai hoih nai ha. Abo dei no chung nuh na. Sorgo ni ching yo Soitan hoihkhlai ou, ro purthimbi yo hoihkhlai ou. Tma mi, sorgo groinamo tong ni bo le mchang si ya. Isor ni sutur khe bung bahcha thanng mi. Free will no bung use khe, tei chung sala free will, bini saoh murji tangmai mar, bini thing yo pah emotion, bini thing yo personality, will, bini thing pah tong ou. Abo no bung use khe se, bini tang murji no bung use khe se, Kchusoyang Isor ni sutur khe bung bahcha thanng ou. Akhe bung no khe bo Kchusoyang Isor ni hathái kthar ni bung no ruhkhlai hoih ha. Bodei khe chung Bible wo chung nuh ou. Turon raja no pho samo, akhe Soitan no pho samo ni kautma se ro. Akhe tre tola Bible kautang chung pore khlai na na, tang 17ma. Nung groi tong mi, nung le bakhan ong ou. Nung cha ye chuh tong yag naima ni baoh ye, nung le nini singrungma no kmari khui ha. Ang nung no ha wo kláiri ye khuikhlai ha. Ang nung no raja rao ni buskang wo brao nai ye khasi mai yag nai khe ye nini brom no phem ha. Nai di, bo kautma le Turon no pho, Turon ni raja no pho sa mi, akhe Soitan no pho sa mi se. Ang nung no khuikhlai hoih nai ha. Nung no ang le raja chámo ni nung no khuikhlai hoih nai ha. Tma mi, Kchusoyang Isor ni sutur khe bahcha mi, bini thing yo bakhan hahphai mi. Ro chung pore khe chung mai ha. Nung groi tong mi, nung le bakhan ong ou hing ou. Groi tongmo bai bung bakhan ong ou, bini singrungma bai bung bakhan ong ou, bakhan hah thanng mi. Yar panda se Kchusoyang Isor Soitan no ruhkhlai hoih ou, akhe Turon ni raja no pho Kchusoyang Isor buphai khui ou. Bo no chung siatma. Akhe tang 18 wo chung pore na, nini pap samung bangmo bai, nini pai phal ong thing philmo bthai bai, nung le nini pusethaima kthar no abo khe hoih ha. Are ong mi se ang nini bsing ni hor baihkhouh ri ye hoih ha, abo se nung no khamri hoih ha, akhe nung no nai ye tongnai rao ni buskang wo ang nung no thahphla chari ye ha wo kláiri ha. Nai di, ro chung pore khe chung mai ha. Hor bai khe khamnaima ni kautma ro chung nuh ou. Tma mi brao pap khe thanngmo panda wo, Kchusoyang Isor ni buskang wo pap khe thanngmo panda wo, brao no ang hor bai khamkle rima ni kautma no Kchusoyang Isor sa ou. Nai di, ro chung siatma, Turon ni raja no le bo kautma, bo sasamo kautma pura ong ha. Hor bai khe khamkle ri ye Turon raja no le Kchusoyang Isor khe buphai khui ha. Bo se Soitan ni baoh panda le bo kautma le pura ong ya khou. Tma mi, bung no norok wo khuisoing ya khou. Norok wo hor choung tongnaima hor masa su wo, bo no khuisoing ya khou, bini kautma le tong khou. Nai di, chung Bible wo chung nuh ou, bung no pho waiha le horma sasu hor bung no khuisoing hoih nai se. Jisu Khristo bosi saisa ha tuipai khe, bung no hakhosko krima ni bung no phiouh nai. Akhe joto suh brouh rao no bung chih thungphi nai se, Jisu Khristo bai khe ron onglai panda wo. Bo ni kautma pho chung lainai class rao chung salai ha. Brouh no thum ye se bung Jisu Khristo bai khe ron onglai nai. Abo no hing ou Gog Magog ron. Bodei khe se aro ron no Jisu Khristo bai khe mchem se, bung no arphuh se paithohmo ni bichar khe ye norok wo bung no khuise nai. Bo kautma le buskang wo se ong nai. Yar mi Soitan le hor bai khe bung no mthoih ya khou. Hor bung no khuisoing ya khou. Bo se Turon raja ni baoh panda le bo kautma fulfill ong ha. Bodei khe se chung nuh ou, Soitan ni kautma no chung nuh ou, bini taisi yaphang le bung kaham ong ye tongmo se. Kaham ong ye tongmo se bo se, bini thing bakhan khabaimo, bini thing singrungma bung tongmo bai, bini thing mai mchumo souhphai thanngmo panda se bung Kchusoyang Isor ni sutur khe bung bahcha thanng ou. Nai di ro, ada le bodei khe question khe rao tong ou. Bible wo chung nuh ou, Soitan le yaphang ching yo se bung le hamya sei, are hing ye chung Bible wo chung nuh ou. Are mi Soitan le taisi yaphang ching yo se bung le hamya ha sei, bung le pap khe nai ha sei, are hing ye sanai rao pho no tong ou. Abo Bible kautang chung porai le khe na. Khupor Kaham Johon bsung 8 ni tang 24. Nrao le mpha Soitan ni bsa rao sei, akhe nrao le mpha ni choungmo no se tang ni choung ou. Bung le yaphang ching yo se brouh búthaihnaiha sei, akhe bung le gboima bai le mungha wo pho krunglaimo kroi, tma hing khe, bini thing yo le gboima kroi ong mi. Bung kauphi sa khe sasaoh ni tongmung ruh wo se sa ou, tma hing khe, bung le kauphi sanaiha akhe kauphi ni mpha ong mi. Nai di, bo kautma le Jisu Khristo samo ni kautma se, Soitan no nai ye samo ni kautma. Ro chung kma mai ha la, bung le yaphang ching yo se brouh búthaihnaiha sei, are sa ou. Yaphang ching yo se. Yar mi ada ruh le sa ou bo verse no tui ye se, Soitan le yaphang ching yo se bung le brouh búthaihnaiha, bung le pap brouh se, brouh hamya ha sei. Are hing ye sanai rao pho no tong ou. Bo se chung siatma, Jisu Khristo bo verse wo bung samo le, Soitan bung hamya thanngmo ching yo, bung pap khe thanngmo ching yo, amo ching yo lahoih ye se Jisu Khristo samo ni kautma se bo. Taisi yaphang bung angel kaham ong ye bung Kchusoyang Isor no mung ye tong phuh le, baju tong phuh ni kautma no le bung sa ya mani, bung hamya thanngmo ni kautma no se Jisu Khristo lahoih ye sa tong se. Nai di, chung nuh ou na, poila brouh búthaihnaiha sbo hing se khe chung Bible wo chung nuh ou, Koyin se bini mphaiyong Hebel no búthaih khui ou. Aro Koyin no mphaiyong Hebel no búthaihma ni baoh panda wo solainaiha le sbo hing sing khe Soitan se. Soitan se Koyin khaphang wo hah ye solai ye mphaiyong no búthaihma khe khaphang khari ri ou. Yar mi se Jisu Khristo khe sa ha, taisi yaphang ching yo brouh búthaihnaiha le Soitan se, are hing sa ou. Brouh búthaihnaiha le Soitan se. Akhe mang taoh phi ya, kauphi sanaiha pho mpha hing ou ne, aro Jisu Khristo ro Bible kautang wo chung pore khe chung nuh ha. Kauphi sanaiha pho mpha se bung le, are sa ou. Nai di, poila kauphi sanaiha le sbo hing sing khe, Soitan se sa ou. Chubun rubo wo hahphai ye Adam bai Hoba no kauphi sanaiha pho Soitan se. Abo no nai ye se Jisu Khristo le yaphang ching yo se bung le kauphi sanaiha, akhe yaphang ching yo se brouh búthaihnaiha, are hing ye sa ou Soitan no. Bo bung hamya ong thanngmo ni somoi yo se naihoih ye Jisu Khristo samo ni kautma se. Yar mi chung sima le, taisi yaphang bung angel kaham tong phuh le, bung Kchusoyang Isor se mung ye tong ou. Kchusoyang Isor se baju ye tong ou. Bo se bung hamya ong tha, bithi khabaimo, khatungmo, souhphai thanngmo panda se bung hamya ong ye bahcha thanng ou. Nai di ro chung siatma chung khathoinai rao. Chini thing pho bakhan, akhe khatungmo hahphai ha sing khe, chung tang kromai ou, bo chung bari kretma se, bari dangerous se bo khabaimo khatungmo. Bakhan le chung bari kret se, chung saohpheh tongnai se bodei ma rao no. Chung khathoinai rao chung choung ye la rao ma. Khe mangthoh phi ya, chung sai khnalaima chung khelai na. Kma mi Soitan no Lucifer hing ye sa mi. Lucifer hing ye kma mi bung no reing yag mi. Chung abo ni kautma no chung Bible kautang chung pore na. Isaia bsung 14 ni tang 12 ni tang 16 wo chung pore khe chung nuh ou. Ro pho dual prophecy se. Ro khe Babulon ni raja bai Soitan kroi no pal khe samo ni kautma se ro pho. Chung Bible kautang mai khe chung pore na. Tang 12 ma chung pore na. Are Babulon phuaing ni aiktorma, aipon toi ni bsala, chuma ni brekhe nung no khuikhlai yag hala, jati jati no tola khuikhlai tongnaima, taingphai ye ha wo brekhe khuikhlai yag hala. Ro chung mai ou, Are Babilon phuaing ni aiktorma hing ou. Bo kautang no chung English rao bai pore ha sing khe, O Lucifer hing ou. Bo phuaing ni aiktorma hingmo zaga wo O Lucifer hing ou. Nai di ro chung sima le, tei sa dei Babilon ni raja no samo phung ha, akhe Soitan no samo phung ha se. Nai di ro chung sima bo Lucifer hingmo le Latin kauthai se. Latin kauthai se. Bo no chini Kaubru khe tuikhlai khe aiktorma se ong ha. Athukhroi rao ni sing yo chungthaoh naiha, karathaoh naiha se. Akhe English bai tuikhlai ha se khebu morning star pho no hing ou, akhe day star pho no hing ou. Akhe Hebrai kau bai chung nai ha se khebu Helen hing ou. Helel. Yar mi chung sima bo Lucifer hingmo le aiktorma hing se. Latin kauthai bai Lucifer hingmo ma le. Ro Lucifer hingmo ma le, karathaoh naiha, brom tongthaoh naiha bai sulemo ni kautma se. Lucifer hingmo le mmung boi sao ya, Soitan ni mmung ya. Himba bung angel kaham ong ye tong phuh ni somoi yo, Kchusoyang Isor no baji ye mung ye tong phuh ni somoi yo, bung no brom rimo ni kautma se bo. Bo no khe ou, metaphor hing sai kau rao bai hing ou. Bung no sulai ye samo se, thephai ye samo. Athukhroi rao ni sing yo karathaoh naima. Athukhroi rao ni sing yo kaham thaoh, angel rao ni sing yo kaham thaoh khe snammo se Kchusoyang Isor bai khe. Bo no chung ta tuikhlai ha sing khe, aiktorma hingmo no chung nai ha sing khe, the light bearer pho no hing ou, the light bringer pho no hing ou. Karathaoh naiha se. The brightest star ong ha na. Karathaoh naiha athukhroi se, aiktorma hingmo le. Bori khe se Soitan no pho brom ri ye tongmo se, laisi yaphang le. Athukhroi rao ni sing yo karathaoh naiha, aiktorma. Are se bung no brom ri ye tongmo se. Bini mmung boi sao ya bo le. Bung kaham tong phuh wo mmung phahmo ni bthaima se. Nai di chung Bible wo chung nai khe nuh ou, Jisu Khristo no pho aiktorma hing ou. Bukti yo chung mai sing khe, Khruhsplangmo songkhol phehnoi ni tang 16. Ang Jisu se aini angel no bo kautma bai aini khathoinai mthoh rao ni khe ye nrao ni thing yo hoih ha. Ang se Dayud ni brem deing yo achainai bsa, abo aiktorma. Nai di ro chung kma mai, sasaoh no bung aiktorma hing ye sa ou. Lucifer, Latin kau bai khe chung Lucifer are hingmai ou. Bo se bo Lucifer hingmo le Soitan bo panda se use khe ye thanng ou. Jisu Khristo no le waiha pho Lucifer hing ya. Bo se chung sima, Jisu Khristo pho athukhroi rao ni sing yo karathaoh naiha dei khe bung no pho brom rimo ni bthaima se bo. Mami chung si ou ne, Jisu Khristo pho purthimbi bung sa no, ang se purthimbi ni karanaima hing sa ou. Bori khe se Jisu Khristo no pho brom ri ou aiktorma, athukhroi rao ni sing yo karathaoh naima. Jisu Khristo ni mmung ya bo aiktorma hingmo pho, bung no brom rimo ni bthaima se. Tre Bible kauthang chung pore khlai na na, taoh le, tang 13 manchi tang 14ma chung pore na. Nung khapsing le chung ou, kchuha wo ang le kanai, Isor ni athukhroi rao tongmo sahka wo. Aro kchu wo se aini singkason no sung nai. Hakang kchalma wo thumlaimo hathái yo se ang le achouh nai. Chumui tongmo sahka wo ang le kasa nai. Sasaoh no kchutherha dei khe nai. Nai di ro chung kma mai. Sasaoh no kchu khe mani panda wo. Soitan bung sasaoh no bung khatong ye thanng ou. Singkason bung kchu wo bung achouhma bung chung ye thanng ou. Tei sa di, Kchusoyang Isor ni singkason no bung khabai thanng ou. Bung pho Kchusoyang Isor no bajo dei, bung pho bajo chu ye thanng se. Ro chung pore khe chung mai ha ne, kchu wo ang le kanai hing sa ou. Isor ni athukhroi rao tongmo sahka wo, aro kchu wo se aini singkason no sung nai hing. Nai di, bithi bakhan, bithi khatungmo souhphai thanng se abo Soitan. Bori khe je bung kchu wo kamchu ye thanng ou. Tre tola chung pore khe na, tang 8 se tang 16 wo chung pore na. Himba nung no le thoi para wo hakhor kthuma wo se khuikhlai yag ha. Nung no nuhsaonai le nung no naisuh ye ma choungphi nai sei. Purthimbi yo kole ri tongnaiha, raja tuimo ha gbangma no luleh ri tongnaiha ba bo brouh dei. Nai di. Kchusoyang Isor bai khe bo no khuikhlai yagmo ni kautma no sa ou. Babulon raja no pho samo, akhe Soitan no pho samo ni kautma se. Ang le nung le khuikhlai hoih nai ha. Nini thing yo bakhan, nini thing khatungmo, khabaimo ha ye nung kchu wo kamchu ha. Bo se ang nung le khuikhlai hoih nai se. Bo ni kautma no se Kchusoyang Isor Lucifer bai Babulon ni raja no sa tongmo ni kautma se. Ro chung pore khe chung mai ha. Soitan no le purthimbi yo hoihkhlai yagma, akhe bung no le skmoih ye khuima ni panda wo Kchusoyang Isor choungsaopai tongmo se. Bung no le hor brung wo se bung no le skmoih khui nai, tola khuikhlai khui nai hing ye Kchusoyang Isor le taisi yaphang chi yo zai se. Abo dei no chung nuh ou, Mathai bsung 28 ni tang 21 aro chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Soitan ni zaga le hor kundul se, hor masa su se, zai se khe pai tong ou. Bo se bung no khuisoing ya khon se, khuisoing ya khou. Himba bini zaga le hor brung wo se. Bodei khe chung Bible wo chung srai khe nuh ou, Soitan ni zaga le zai se, thir se. Khuisoing ya khon thaiha chouh se, hor brung wo se bini zaga le. Bodei khe se chung Soitan ni kautma no chung nuh ou. Bo joto rao se pura khe Soitan ni history, raisa phuh nching yo akhe thaohmo ni history se. Bo se chung ro chung siatma, taoh wo purthimbi yo lelaoh ye brouh no sole tongnaiha, bo Soitan ni dol rao se, bini bsa rao se. Brao se Jisu Khristo ni khupor kaham no nuhmai ya bodei khe ha wo lelaoh ye, brao se prochar khe tong, brao pho prochar khe ou. Zaga zaga wo brao pho prochar khe ou. Brao ni samung pura ongnai no panda wo. Yar mi chung simai ha Soitan ni history rao no. Nrao bchinai hing asa khe ou. Tini nrao bai khe thaiha thai ni salaimo, gothe mai chámo ni tong khe Isor chung no sabo kta khe. Khakchang ha.